César. ¿No? No quiero tomar ¿Le quieres ir dando? Quiero A ver pues, rápido para llegar hasta allá. a ver pues. Dale rápido. Déjala acomodo. Sobres pues. Dale. Dale tú primero. Creo que es más batalloso así, carnal. Mejor súbete bien y así ya te llevo, ¿va? Para que le entiendas, para que le entiendas. Va, súbete por la pirámide. El triángulo. Agarre. A ver si bájale, carnal. ¡Ay, güey! Ya los atoramos, carnal. Ya los tocamos trancasillo. Vamos por agua. Ya estamos muy sedientos. Cuidado al atravesar. Cuidado con los carros.